para o thanai tongo. Ko, chwng ayang para o nok tangwi tongmani bwswk jora agu khanai nai na ta. Hwnkhe hwnkhe ama hwnkhe bolo para o thangjak, hwnkhe hwnkhe kwkhwi khe bole oro Bisramganj o phainai. Ayang chini para o aswk, mane aswk ya network maya nok bisingo hwnkhe hwnkhe aboni bagwi bo rose ta game rok ma thwngya hwnkhe hwnkhe ba. Hwnkhe oro phainai bo saichung no mamung bo songwi chana rwngya kunu bo ya. Ano bo call khaiya, hwnkhe hwnkhe chini o jaga phai phano cha phaidi, hwnkhe bo lachijago, hwnkhe hwnkhe ba ang thai phuru call khai swngkha ta, mane sakha hinwi tabuk 12ta baji tongkha dibotni. Abo se maja sakha hinwi swngma se hi chaya kho ang hinwi sao wngkha. Tabuk toktwi baja serya khe se phungni mui songjak tongo, amo rwui ya khe ko, tam sanai maisu tuni kwlang thaisinai bono para o thang painai, am pore hwnkhe, strawberry do ko chun chun buri no charna hinwi tonmani ang, amo se babu miya samlojan khagwi ri rohorkha kisa, bong samlojan saimaya hwnkha hinkhe. Oko, tabuk thangtwi chun chun buri no bo strawberry eko kumun da tong naitugwi nai, bono kisa chari kwlang thangsinai, hinkhe naitongdi chini vlog, hinkhe chini parani vlog wngsinai tini hinkhe. Hinkhe yang komo aini naitong tirwai khini. O, bwkra bari o thana bagwi nai, aini naitong. Aini naitong nangya. O, hinkhe ta naitong thai bro. Hinkhe tabuk nokni ongkhorgranai. Kaisa mukha, ta kaisa twi tongo. Bwthai se kwbangma do. Munya kho. Musu muya kho. Iho, mo khangla jalo khe na. Mo munya kho. Khaksa se mung kho. Mo kaisa mo no. Khaksa mung kho, hingka. Kaisa. Chalo. Kaijak. Dodor khulgwi rohor phaikhe ani yak kwrwi kha. Oma yo, chini oro nahadi bahai khe thaichuk bar bar kha nahar mwkhang. Oma. Marang khala. Yo, maisu. Budia. He. Oren chabi na sine. Na phaji, dari. Chun chun o. Chun chun. Wak yogwi tongkha. Wak genda. Oh, sitra masa. Sitra man wak bo. Kaki. Chun chun buri le. Iko bono strawberry sar de. Thaisen mu humu. Chun chun buri thujak, hingke bono philda sagari kang hingsinai. Kaiki tugui tong. Chun chun buri no naiye naibe thaka. Thujak te. Imang rok nugui tong kheno. Sui sri di. Aswk le diba, buko. Battery paijak da mo? Hello, hello. Battery paijak. Battery paikha. Thaise hingke se. Thangkha chwng par thanaio. Sinai hingke tobo. Iko. Iya. Rubber belai kwlai tong ya. Oi. Emne khe naithok tong phiro sumo hai da. Iko thuruk ta similang. Aboni ta Rani Mukherjee ni hai tong khorang. Ei, aswk tisa kai ko. Koidin tangkha bo mo datin paikha. Chai din sik tangkha na ta. Sabta kaisa bo. Duita room khaikha ta. Tam chikon na? Kanya. Yang nuka kanya ada dah. Nuka kanya. Tam ko kora. Rol baro tan khorong le. Ai, ma, deri hilimon. Dudung thangkha? School thangkha na ta. Nana khe? Ha? Mai tangwi tongwi pho. Thani aro mui nanai bwsa thangai. Ye. Kawai mami baja. Mai tangwi tonglai nari. Tangmaya. Than mai tang di ba. Aro no tu. Oro borok bui mai borja roga. Na adar na rang ba. Yani sugini he aro na hani tong. Adar. Adar. Manya. Tang kamu kucha bwswk kwbangma manthai man mukha. Yongla gebeng phubo yongla gebeng aswk mano. Nalayo. Yang tei lama se kwrwi kha. Joja khuluk di. Joja khuluk kalang da ro. Hi! Kaisa tei kakhumuk mankha. O kakhumuk tongma jani jati khumuk. Omo kiting jati. Nana dok romwi narwk phu iko khasijak iko. No khabo no je koikta romwi talang sino. No ang ris tani. Rinai? Hindi sadung tung suka makhang khamnai kya? Bahal bahal nai gana. No bwsa sing na le. Ai bwkrang da koi sari rwkha. Mo bwsa se wngna la. Bwkrang thik khlai di. Bwkrang. Dong ulo pura parang nasi. Iya. Mana bisa. Tamo ulta rok kaitor kho juta. Para bere rwgwi bono ayang simlang sola phasi. Ayo. Ya mwkhang mwkhang bui khailo man bwswk mar. Oro phantok kaijak. Mogodam bari. Oi, yang kho tam jen kaijak. Oro kho ang mogodam mosim saiman ta. Aro bi meni to yeni tam jen khailo nongkhor ni. Ya kisa kisa sopra te. Lachi sot than no koi din thanai. Thana musuka. Ai, kolom kha. O dok boro mansa. Boro. O bolongo da. Tai mana mano. Omo bar gana to. Tiborok sujana. Leng thitana kyang. Tut. Pot khaya le. Kwrwini aro bothop. Tini amai khe se nono. Ani moi kerong. Nagadi tu thwilainai. Kwpal kwchwng, kwpal kwchwng ada hwn abo. Iko tai tongo, iko khari sama khe. Babu dok no charna bagwi agura romdi, agura. Romdi. Iko yang kuna rok romdi. Sesa babo. Charwng ta. Kirijak sa yang. Chao. Iko sai beka. Kolong mai der ta. Bwkrang khuluk ri sidi. Bir thangkhala. Biru haja? Oh, bwsa siko. Sachu ya khoksa. Abang khasi rong manta. Bwsa siko ba. Bwkrang salai ko boni. Phari. Khumtha sasro bar dokholo ha. Mami ni banta da. Pailai di gari, paita gari. Gari paide be diba. Turi yango, rohor di yango, tiya thik sugo na kisa. Jola o tam twi kisa obab hai. Twi kom phai. Twi kom phai. Nogo phirogwi tongkha chwng. Dok bo kai hai khe atak ni hinkhe berai chugui sa hinkhe adar rok chana kosto. Mama ni bwswk jora nai chwng ta hinkhe kai hai khe ta. Songma kari chwng ta chwng chwng bo. Ebe kiri phan tan site. Kheto gana bora bola adar rok naitugwi chari mano.